Ifefa ifwetu longana futi twalite mwana kurex. Okay, ngana asemuka ine na asemuka ukanjimi. Zulu. Ona Zulu. Kucheche hapa imwe na kulongana simbwirako. Waona ka? Pamozi na uja mpongozi wako uja. Simbwirako kucheche hapa manje. Na kulongana kulibire tu na kulonga. Hilo nishinduwe yoda. Longwani. Jacinta. Batabasha mkwai. Iwe kuntu wako chane kumposha. Urine mukashi wa na girlfriend wani. Hano iwe isa kuno iyu. Ni chabe bwene. Chi ure sumaira parine fya kuchensa hapa. Jacinta mafuma kuchitendo. Yo, mafuma mkulongano. Manje pali problem bwanji manje wakakambati ati wachokera kulongana. Parine fya kulongana hapa. Banze investenze kulongana pano iwe 9 tenzo kampani ya chitendi. Balongana. Longwani. Ishimisango tawakachinje yu. Uri mkwai kabaru pyo. Uri mkwai walongana mukasuyu. Palivoya mbana hapa. Pano bachokera ashitono kamba tibanali kulongana. Munali chitende umumba. Uri chitapo understand. Uyu muntu alabira talongana. Uyu muntu uri mwishu yu kulongana kwako. Maye pali problem bwana. Kama nabira venge bati pali problem bwana. Problem wepai. Demu comfort mwafumefumo. Uyu alongana oko. Ine siniona pamene inga chokere yameno iwe achikulongana shana urera bire pa manje Zulu nebo tandongana koyo alirekere ali pangire alongana kuli uyu Batate mocha chitechapa. tuachira nani kan tenzo longana hapa so nenzo kamba pali kulongana hapa so tenzo talongana Mama si babiri mocha longana na futo babiri tuachira longana batate. Pano kulongana takuli poku chitenangwa babiri Mama si iwe batate moto mocha longana babiri pano futo cha longana. Pano titizo Longwani ukulongana teti ndongana kuntu unalongana ne mwana rumemu nandi webo mwalongana ne mwana kashi pali problem bwanji pamene tenzo talongana bobu ikale nitamuishipofo mulera birapa uyu alongana no mama wacha kulongana pachitente vantu nangu pati where there is two people nisi two are gathered pano mwalungana pano tenzo talongana bobu ikale nizi uyu mwana lumoyo ero notukurendere chef wanfu okay labire fya kino walongana olo wachile seke chako Mkwam. labira fya chine fe mfume fye labira walongana olo wachile seke bati achuka kulongana kambati kulongana Jacinta fya kine bakulongana iwe Jacinta iwe so bakulongana okay labira fya kine bakulongana tena nalemitenga namita mlakana tiyo bakashuni. Mama na batata batu mokulongana. Kulonga sama funa bolongana. Kiza utabefwa kuchitente sufu na kulonga. Aiko no kuingira iwe ndia kunyokwera muwamfa. Muni kamba chape kwa ukulumbu. Ndemi nyokwera mubo. Uyu muntu alongana omu. Pano webo ule chitoko chita wishpofo ndera bia kuchechi ndeva matista kulongana. Mama ni ofu kulongana na alongana. Aiko no. Ulera birane kulabira tena alongana. Longwani ulera birane kulabira tena alongana. Manje Zulu. Ndakunyokora ni Zulu. Kulongana ndiko amene kungalete problem yonse balongana kulongana. Nini? Uyu muntu notarera birati cyane. Bobu ire ingiramo. Owu balalongana muri nangwa we. Kiwala birati mwachire longana mukatumu. No tule chitefu kati nifuru oba ikate oburoshi. Umfofo ndera bi. Ni scripture nsho mwachire berenga. Kuchechi bamashita encourage kuti bantu tifunikira tikazirongana tizikumana pamoja. So batate barenda batata atoko barongana tifure nderongana nako. So barentanja kuchechi. Nisi umpicha kuchechi twende kuchechi tistima funa. Bobu mrekosa posana na mwebo mnalongana na nkoyo. Mnalongana na nkoyo. Ni memba wa kuchechi manje tichameze zakaria kulongana. Na bakwaneza. Ukutekulongana before mwabona ukutekulongana oku ndemi nyokora ni cyane iwe uri longana na kulongana tabe kuchechi bakari menya pa ndemi tobamba iwe uri kulongana iwe